The newest bride at 50, mother of three wise men. E get time wey e be say dem say na small boy I marry. Na so dem dey send me message, dey use fake account say you go carry small boy, old woman wey don born three children. I just leave dem dey talk. Some friends take am dey curse me sef, some people take am dey troll me. I just look all of them, I say, well, no blame una, na because of the kind man wey I go carry, wey fine, be like, I no fit talk o, because if e open body for una, na be say everywhere go burst 2 seconds. I no fit shout. My name na Okiemute Okoruwa, and I be 50 years old, and this na my husband. My name na Kingsley Okoruwa, and me na 51 years old. I go soon become 52 very soon. I no know say love for old age and love for small pikin na the same thing. Na this time I take know say na so e be. The way the thing dey do for body, all those things wey una dey call butterfly, e dey. Even we dey get small small misunderstanding, but if you see the way when we settle finish, oh, everywhere dey blow. Na so. Me and my wife, we don know since over 35 years ago, when we still be small teenagers for secondary school time. She dey go her own girls school, me I dey go boys school, but we dey meet when the schools do interactions together. So, but then we no do anything till we come grow up. This one go im own, this other one go im own way. Na so we come take go marry o, we come born differently o. But our marriages for that first time no come work like that. So we come meet again 4 years ago. So na we dey so. When I wan remarry, I first think and think am because na boys I get, three boys. I dey call them three wise men. So I needed to make sure say I go carry their emotions around. So I come call them, tell them say, you know say e no good make only your mama just dey, because una don dey big, una don dey grow. And me, I no be woman wey be say I like to dey alone. I always be woman wey be say I like marriage, I like relationship. I be number one lover girl. So, and dem know their mama say na so their mama be. So I just tell them say, as e come be so say that side no work, I no come say because one tire burst, I go drop all the limousine. Now I tell them say, my men, una help me o. I don see one man wey say e like me, wan marry me o. Now they say, mommy, okay, if e go make you happy, carry go, we dey your back. No be small thing o, when dem hear say I wan marry. Na division of views. Some say no need na, you don born three children finish na. The man wey you don dey follow don born four children. No need to marry na, make you just dey go. But because I be child of God too, I come think am say e no go good for, especially for the young ones wey dey come. I get to teach them say even if first one no work, even if you wan still dey with man, you go still tell am make he marry you properly. Because as we dey get older, we get to dey be role models for the younger ones, so they go know say na so e suppose to be. The one thing wey I like about this my husband na say he accept me for who I be. You know say when you no know person, when the person take leg like this, you no understand. When he take hand like this, you no understand. But this man, if I do like this, if I no talk sef, he know me. Anything I dey do, he accept me. He no wan change who I be. He dey teach me, he dey correct me in love. Oh, maybe like this, no go like this one, no do like this one. But he no wan make I be anybody but who God don make me to be. He make me dey very, very soft, very comfortable in my skin. And that the one dey give me peace reach inside my belle. Na make me say this man, I go follow am till Jesus Christ come. I feel very fulfilled as I don marry now at age 50. I feel calm in my spirit. I happy say I go come house now, I get husband for house. I get problem, I fit call my husband. I wan discuss my business, I go call my husband. My children matter, our children matter, I go call my husband. Anything wey dey worry me, he be my friend, he be my papa, he be my brother, he be my bestie. You know, since we wear the same cloth, he be my twinnie. Even now, person wan groove. That thing wey dem say man and woman dey do now, dem no dey dodge dey do am now. We fit dey do am anyhow. At 50, na age o, na number dem call am o, because nothing change o. The body dey flex, everything dey happen, everything dey sengemenge, everything dey stew, everything dey popping. Na so. Yes, so enjoyment start at 40. So this woman now, na just 10 years enjoyment she dey enjoy now. Na 49 years, na im real enjoyment start. So they just dey start, just 10 years. Ah, they never even start. They go enjoy well well. Ah, enough kerewa for front. I hope you enjoyed the video. Yes, this na just to encourage ladies out there. No condition is permanent. Your own go come tomorrow. Just be still, follow God, be good example, follow your mind. As long as you are a good person, God will never forsake you. If she can remarry at 50, you 40 years, you can also marry. 50, 25, 38, you go still see your husband. Everybody gets im husband. This na just to encourage una. I just admire these two couple. Na im I carry come say make una watch, make una take motivate una self, make una ginger una swagger, make una get hope in God, make una believe in God. Nothing is difficult for God to do. He see your heart, he see your heart, he know your problem, he know your name, he know you before you were born. So God wey create you, he know wetin fit you. You see as these two people just fit, just match themselves. If you dey see her, you go dey see love. Love. She wan remarry, see talk talk. Yeah, wetin you wan marry? But if dem go catch her now, say she dey kerewa outside, dem go say she be ashawo. Maybe na wetin she do take kpai her husband. So this woman is very decent and a good example she set. Whatever people wan think, e no concern her. She love the man, the man love her. Two of them, their first marriages no work. Dem move again, meet. So na God na im say e go be like that, and God still want make she dey happy. Her children accept, she accept, the man wey marry her accept. Nigerians must surely talk. This, she go get her joy, her happiness forever and ever. Cheating outside, if her children catch her say she dey cheat for outside, dem fit beat am kpai her, say you dey disgrace us. So na good example she set. And you wey you wan remarry again, whether you born children or you no born or you don old or whatever the cases may be, no let talk talk for outside weigh you down. People must talk. You cannot please anybody. You cannot even please everybody. So just try to do wetin you go dey happy, and then your children go dey happy if you get children. Na your happiness na im matters. If you die today, nobody dey follow you die. So live your life, make you go dey very happy, say, "I live am well." Na your life. Nobody dey give you food chop. Nigerians must always complain. Complain na our middle name. No live your life for people. No impress people. Be yourself. Have fun. This life too sweet. If you dey yourself, if you no care wetin people talk, no carry cross wey no be your own for your mind dey waka, chest go dey heavy you. Throway those crosses and make yourself happy. My people, this na just very interesting video I bring am come. Ladies out there, your time go still come. God will never forsake una. God no go forget una. He go give una una desires. Thank you so much for watching my videos. God bless you. I really admire these two couple. Na im make I carry am come here. I admire this couple. Abi? Yes. I no go call am two couple. I admire this couple. I no go spoil English language. So thank you so much. God bless you. Please like, subscribe, and share. One love.